¿Qué tal amigos de YouTube? Nuevamente aquí con todos ustedes compartiendo una nueva experiencia, empezando un nuevo año. Feliz año 2021. Este año va a estar lleno de muchas experiencias en este canal. Vamos a compartir mucha información, vamos a compartir con todos ustedes toda nuestra experiencia, todo nuestro conocimiento para que aquel que quiera aprender y aquel que tenga algún problema con su electrodoméstico de línea blanca, pues gracias a esta información puedan resolver esos problemas. Recuerda, si es la primera vez que entras a mi canal, pues te doy la bienvenida. Recuerda suscribirte aquí abajo en el botón rojo. Soy Elkin Fernández y hoy vamos a empezar este año con un video muy interesante y es cómo recuperar una tarjeta de una nevera Samsung Inverte que tuvo un corto bastante serio. Creemos al principio que no podíamos resolverlo, pero ya se van a dar cuenta de qué fue lo que hicimos. Así que acompáñame, que va a estar muy interesante. Ok amigos, aquí tenemos las tarjetas que nos envía un cliente para revisión, que son de una nevera Samsung Inverte, ¿sí? Esta tarjeta viene por un daño muy serio y es que no prende, pero ya les voy a mostrar. Esta es la tarjeta inversora, ¿sí? Ustedes la conocen, y esta es nuestra tarjeta principal. Y como podemos ver, aquí hay un quemonazo bastante grande, hay componentes sueltos, pero vamos a ver por detrás y ahí está la magnitud del daño, ¿vale? Está totalmente fundida y adicional a esto que estamos observando, pues el fusible se explotó, prácticamente se explotó, no quedaron sino las bases. Y aquí vemos que nuestro condensador está soplado. Si lo ven, ahí a bombadito, ahí está bombadito. Lo que nos preocupa, lo que me preocupa como tal es que este integrado que está aquí haya sido afectado. Si haya sido afectado, pues va a ser muy complicado recuperar esta tarjeta. De todas maneras, pues estamos haciendo el video para ver qué tan viable es recuperar una tarjeta con un daño como estos, ¿ok? Entonces lo primero que vamos a hacer es limpiar esta tarjeta con agua y jabón. La podemos lavar con agua y jabón y una vez lavada pues la podemos secar con aire caliente. Yo ya lo hago con un secador de cabello, ¿sí? Eh, y pues ahí sí ya empezaremos a trabajar, ¿vale? Entonces voy a hacer esa limpieza y seguimos con el video. Ok amigos, ya hicimos el lavado respectivo, ¿sí? Para poder observar bien la magnitud de ese daño específicamente. Como pueden ver, pues está bastante serio, ¿sí? Realmente estos casos son muy raros verlos así. O sea, aquí pasó algo bastante serio. Todavía hay manchas aquí de la parte quemada que no quisieron salir, pero pues ahí ya poco a poco los iremos retirando. Como podemos ver, pues lo primero que vamos a hacer es tratar de conseguir este conector por ahí de otra tarjeta. Vamos a cambiarlo porque los dos pines se fundieron, fundidos totalmente, como ustedes lo pueden observar, están fundidos. Vamos a retirar este es un varistor, ¿sí? Es la protección por alto voltaje. No se dañó, prácticamente no está dañado. De todas maneras, ahorita que lo retiremos, nos vamos a dar cuenta. Y vamos a hacerle seguimiento a ver hasta dónde llegó el daño. Fusible, hay que cambiarlo, obviamente. Condensador de alta es un condensador de, ya les voy a mostrar aquí. Espérenme que me enfoque. 47 microfaradios a 450 voltios, 450 voltios. Vamos a verificar nuestro puente rectificador. Este es el puente rectificador, ¿sí? Vamos a verificar si está en corto o no. Y todo esto lo podemos solucionar. Lo que me preocupa es, les soy sincero, es que este integrado esté dañado. Si este integrado esté dañado, va a ser muy complicado conseguirlo, ¿sí? Pero ya veremos, ¿ok?
Vamos a ver hasta dónde nos permite llegar, si esto es reparable o no, ¿vale? De eso se trata este video. Así que nada, acompáñenme. Ok, aquí ya hicimos una limpieza, ya reforzamos esto no lo vamos a quitar porque nos va a servir para reforzarlo después con estos dos pines. Aquí ya retiramos el conector y aquí lo tenemos, está totalmente fundido, se fundieron las paticas. Okay, vamos a tratar de conseguirlo y cambiarlo. El varistor, que es este, no se dañó, no está dañado. Vamos a hacerle aquí, este es el varistor, ahí lo pueden ver la referencia, es un varistor de 110 voltios. Nuestro condensador sí hay que cambiarlo, ¿sí? Vamos a cambiar, a instalar un fusible, este fusible es de 2 amperios, pero creo tener por ahí de 3 amperios, nos puede servir. Y vamos a medir nuestro puente rectificador, ¿sí? Vamos a hacerle aquí una medida, pero lo más seguro es que sí está en corto. Entonces vamos a ponerlo en diodos y si lo medimos, aquí no nos... Ahí está, totalmente en corto, si se dan cuenta. Ahí está. Entonces vamos a retirarlo. Vamos a ver si tenemos uno de estos y si no, pues entonces puede ser que nos toque adaptar otro puente rectificador. Ya veremos, ¿vale? Vamos a ir cambiando estos componentes, vamos a ir solucionando estos problemas visibles y ya verificaremos si hay un daño en la fuente como tal, ¿vale? Seguimos. Listo amigos, bueno, aquí ya hemos conectado, ya hemos instalado el conector, como lo pueden ver. Instalamos nuestro fusible, este es un fusible de 3 amperios, igual nos sirve. Aquí por detrás ya hicimos las diferentes conexiones, lo hicimos de esta manera, ¿sí? Hay un bucecito que va de aquí hasta acá, el cual se fundió, pues lo hicimos con este cablecito. Hicimos este refuerzo aquí, ¿sí? Y instalamos nuevamente el varistor. Ya les había comentado que el varistor no sufrió. Entonces la base quedó ajustada. Ahí quedó bien ajustada. No tenemos ningún problema. Y nuestro puente rectificador no encontramos el original, ¿sí? Pero encontramos este puente rectificador. Ahí está. Esa es la referencia. Vamos a ver que nos muestre. Ahí. Ahí está la referencia, la pueden tomar. Ok. Hicimos su respectiva conexión. ¿Sí? En esto sí hay que tener mucho cuidado cuando van a hacer este tipo de conexiones. Y afortunadamente estos componentes traen su nomenclatura. Este es el positivo, esta es la alimentación, voltaje 110 voltios, voltaje corriente alterna, entra aquí y aquí, ya sea línea y neutro o viceversa. Y este es el negativo y este es el positivo. Estas dos partes sí son fundamentales, ¿sí? En este caso lo que hicimos aquí fue instalar aquí 110 en los dos centrales y en este que es el negativo lo pusimos acá y el positivo lo pusimos acá, positivo, negativo, ¿ok? ¿Listo? Ahora lo que nos queda es energizarlo y rogar que este integrado no esté afectado. Para eso vamos a utilizar nuestro cable de prueba, ¿ok? Vamos a alimentarla. ¿De dónde la vamos a alimentar? En el conector que instalamos, ¿sí? Aquí. Vamos a alimentarla 110 voltios. Vamos a hacerlo. Ahí. Y vamos a conectarlo en corriente alterna, pero con circuito serie. En otros videos me han preguntado qué es la corriente, el circuito serie. El circuito serie es simplemente un bombillo de protección que va en serie en la línea de alimentación de 110, ¿sí? Para que ustedes sepan de qué se trata, lo de lo que estoy hablando es esto. Aquí tenemos nuestro, vamos a hacerlo así. Aquí tenemos nuestro conector, que es este, ¿sí? Y
Pues aquí podemos poner un bombillo, ¿sí? Un bombillo, aquí, puede ser así, ¿sí? Esto es un bombillo, puede ser de 60 vatios, yo uso de 150 vatios, ¿vale? Yo uso el de 150 y pues aquí ya tenemos las dos puntas donde vamos a conectar, ¿sí? Este es el circuito, lo pueden tener aquí con un bombillo o ya lo pueden tener debajo, instalado debajo de la mesa de trabajo y en un toma pues ya lo que hacen es conectar, pero ya existe este circuito, ¿ok? Ese es el circuito de protección, ¿sí? Y así pues nos evitamos de pronto, si la tarjeta tiene algún corto o algo, pues el bombillo se va a encender y no vamos a tener ningún inconveniente, ¿vale? Entonces aquí nuevamente, volviendo a nuestro tema, vamos a poner aquí nuestro trapito para que se sostenga, ya que este material es muy liso. Vamos a buscar otro material para ponerlo aquí y trabajar, ¿sí? Bueno, vamos a conectarlo. Y como vemos, aquí el bombillo se nos enciende, si lo alcanzan a ver, ahí está encendido. Y pues ahora vamos a hacer un acercamiento para que puedan ver el voltaje. ¿Qué quiere decir? Que ya la tarjeta enciende. Afortunadamente pudimos resolver el problema. Vamos a poner voltaje por aquí. ¿Ok? Ahí vamos a poder observar. Y vamos a verificar el voltaje de alimentación. Lo vamos a tomar. Aquí tenemos con mucho cuidado les voy a enseñar. Vamos a hacer un acercamiento para no mover aquí. No se preocupen. Si pueden observar, aquí en este conector tenemos negativo en el centro, 5 voltios y 12 voltios. Aquí vamos a poder determinar si tenemos todo el voltaje, los dos voltajes que tenemos, que necesitamos para trabajar. Entonces vamos a hacer aquí, donde les indiqué, vamos a verificar los 5 voltios. Ahí están los 5 voltios, ¿sí? Y aquí vamos a verificar los 12 voltios. Listo, esto afortunadamente nos indica que la tarjeta pues ya trabaja, ya prende, ¿ok? Listo amigos, espero que este video les haya servido y pues a veces nos encontramos con este tipo de daños que no siempre se puede solucionar, pero afortunadamente en esta oportunidad sí. Utilicen todos las herramientas, utilicen todos sus medios para tratar de resolver el problema. No importa que tengan que hacer adaptaciones como en este caso, pero lo importante es resolver el problema, ¿vale? Listo, espero que les haya gustado. Recuerda, darle like. Ok amigos, espero que este video de este año 2021, empezando nuevo año, les haya gustado. Espero que esta información les pueda servir. Recuerda, si te gustó el video, manita arriba. Suscríbete aquí abajo en el botón rojo. Síguenos en Instagram, ahí podrás encontrar información que de pronto te puede gustar. Y no se te olvide activar la campanita para que nos veamos en un próximo video. Hasta pronto.